Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Котькуд ар 50 сюрс пала адямиос син эмъянъя элькун клиникае вазиськыло. Туннэ отын ужан радлыкен тодматскиз Элькун тӧро. 1-тӥ куарусёнэ Дэри ёросысь Изгуртын выль нылпи сад ужаны кутскоз. Туннэ сое сӥё-дано усьтӥзы. Кизнерын выль сквертӥ поръяны мылкыд карисьёслэн лыдзы чутрак йылӥз, сое федерал проект улсын лэсьтӥзы. Аквабайк Россия ӵошатсконъёс кутскизы туннэ Ижкарын. Кыр тымет вылын спортсменъёс паймымон трюкъёсты возьматъязы. Котькуд ар 50 сюрс пала адямиос син эмъянъя элькун клиникае вазиськыло. Чакламъёсъя, эскерыны луоно тросгес висисьёсты. Со сярысь веразы туннэ эмчиос Элькун тӧролы. Туэ син эмъянъя элькун клиникаын асьсэ коньдонзы чотын выльдӥськон ортчытэмын. Лэсьтэм ужзэс Александр Бречалов вылӥ дунъяз. Вераны кулэ, татысь эмчиос араз 8 сюрс пала операциос лэсьто, тросгес уг быгато, ужпум проводка бордын. Солэн кужымез вань аппаратъёсты огдыре ужатыны уг тырмы. Кулэ капремонт, верало эмчиос, но со туж дуно. Югдурез умоятыны быгатысал 10 ар талэсь азьло пуктыны кутскем но аналтэм кыкетӥез корпуссы. Александр Бречалов эмчиослы юрттыны пумит ӧз луы. Мы возьмём некоторое время, выделим специальное финансирование для этого, чтобы провести изыскание по этому объекту. То, что объект нужен, здесь сомнений нет, поскольку запрос на высокотехнологичную, значит, медицинскую помощь в офтальмологии у нас достаточно большой. Элькун тӧро пусйиз на, вуоно арын Глазкарын но син эмъям удыслы саклык висъялозы. Пуэдлы пумит вакциналэсь кулэлыксэ уката ик таӵе вакытэ пусйиз тазалыкез утёнъя элькун министр Георгий Щербак. Коронавирус вакытэ пуэд но мукет кынман висёнъёслы лякиськыны сётыны уг яра, шуиз со калыклы вазиськоназ. Сыӵе югдур асьмелы пумит берытскыны быгатоз, пусйиз министр. Со сяна Георгий Щербак валэктон сётӥз эмъяськонниосын кылдэм черодъёс пумысен. Пандемия ялэм дырысен, нош со оштолэзьысен гудырикошконозь уретэмын вал диспансеризациос но профосмотръёс. Нош али адямиос лыкто. Со дыре коронавирус уг чиг на вӧлме, ватсасько на мукет кынман висёнъёс. Я хотел бы обратить особое внимание граждан республики, что если вы понимаете, что у вас на сегодняшний день есть признаки респираторного заболевания, что у вас есть затруднение дыхания, что у вас есть температура, будьте добры, пожалуйста, обращайтесь в лечебные учреждения, в регистратуры лечебных учреждений по месту своего прикрепления для того, чтобы вызвать на дом специалиста, который осмотрит, даст свои рекомендации и по лечению, и, если это необходимо, по дальнейшему диагностическому вашему обследованию. Щербак нимысьтыз вазиськиз гуртоослы но. Ёрос эмъяськонниосын ӵукна уката но трос черодъёс луо, шуиз со. Быгатэмъя, умойгес луоз лыктыны нуназе бере. Нош со дыре пуэдлэсь вакциналэн нырысетӥ люкетэз вуиз ни элькунамы. Со кулэезлэн ог 40 процентэз луэ. Таиз вакцина бадӟымъёслы, нылпиослы 31-тӥ куарусёнэ вуоз. Вакцинаез улосвылъёсы таӵе тани 10 тоннаем фураен вутто. Водительёслы сюресэз гинэ ӧвӧл, холодильникысь температураез но чакласа возёно. Отын 8 градуслэсь трос луыны кулэ ӧвӧл. Эм ужъюртъёслы вакцинаез вордӥськонысен люкылозы, сое пуктыны луоз поликлиникаосын. Озьы ик эмчиос предприятиосы поталозы, нош вузкарон центръёсын вакцинация уз мыны. Коронавирус сэрен туэ тросгес адямиослы прививка пуктыны чакламын. Шаерамы 60 процентэзлы улӥсьёслы. Гурт возёс удысын азьпал 10 арлы быдэстыны пуктэм ужпумъёс сярысь кенешизы туннэ элькун кивалтэтын. Отчы люкаськылӥзы вань ёросъёсысь ваньбур поттӥсьёс, нош со гурт предприятиосын кивалтӥсьёс, фермеръёс. Талэсь азьло арня ӵоже экспертъёс котькуд муниципал кылдытэтысь вуэм ӵектонъёсты эскеризы. Соос хозяйствоослы кун ласянь юрттэт сётонэн герӟаськемын. Табере ӵектонъёсты огазеяса, азинскон стратегия кылдытыны кулэ. Кызьы вераз гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова, азинскон сюресъёс куинь пумо луыны быгатозы. Нырысетӥез — ваньзэ кельтыны озьы, кызьы вань. Вторая стратегия — это когда мы концентрируемся на возмещении затрат на капитальное вложение. И третья стратегия, когда мы мотивируем через рубль произведённой реализованной продукции, точнее, не рубль, а тонну произведённой реализованной продукции. И, собственно говоря, таким образом мы хотим видеть, что наши сельхозтоваропроизводители полученные ресурсы вкладывают в своё производство, в своё развитие. Туннэ кенешлэн йылпумъянъёсызъя, кылдытэм ужкагаз куарусён кутсконын Кун Кенеше келямын луоз. Ватсаса тодон-валан сётонъя «Навигатор» кыкетӥ арзэ ужа элькунамы. Та дырлы 200 сюрс семьяос нылпиоссэс со пыр кружокъёсы но секциосы гожтӥзы ни. Портал «Равные возможности детям» йӧскалык ӵектос улсын кылдытэмын. Ижкарысь «Кванториум» технопарке уноез нылпиос ӵапак сайт-навигатор пыр шедизы. Отын аккредитация пыр потэм ватсаса тодон-валан сётонъя вань программаос сярысь тодыны луэ. «Навигаторе» али 9000-лэсь трос программаос пыртэмын. Соос пӧлысь 1000 мындаез сертификатъя ужало. Со сертификатэз 5-ысен 18 аресозь нылпиослы басьтыны луэ. PDF портал яке школаын куриськон гожтыса. Сертификатлэн анай-атайёс кружокъёсы, секциосы дун тырыны быгато. 1-тӥ куарусёнысен элькунысьтымы вань нылпи садъёс дышем радлыкъя ужзэс азьланьтозы. Нош Дэри ёросысь Изгуртын выль сямен. Отчы 80 нылпилы чаклам нылпи сад ужаны кутскиз. Туннэ сое сӥё-дано усьтӥзы. Элькун но ёрос кивалтӥсьёсын ӵош сое эскеризы нылпиос. Барабанщиком я стать хочу, их мечтой. А барабанов я стучу, стучу, стучу. Выль яслиын нылпиос артист чотын но вал, учкисьёс пӧлын но. Гурт понна та юртэз усьтон праздник выллем. 1-тӥ куарусёнэ татчы Изгурт муниципал кылдытэтын улӥсь 80 нылпи интыяськоз. А там что? Тут даже горки есть, смотри-ка. Любовь Першиналэн кык нылпиез. Егит анай яслилы ёрмыса кема ужатэк пуконо луиз. Бадӟымезлы 3 но ӝыны тырмиз ни. Изгуртысь нылпи садэ со 3 аресказ гинэ шедиз. Нош 1 но ӝыны аресъем нылзэ Любовь бускель Вуж Чультэн гуртысь яслие интыяз вал. Но толэзь ветлыса шуг-секытъёс кылдӥзы. Таре ми, слава богу, тани татчы быгатом сое перевести карыны, потому что туж секыт отчы нуллыны, не в шаговой доступности шуыса. Али ми шумпотӥськом соезлы, что милям вань возможность пиналъёсты садике сётыны. И вужа, выля, главное, милям воспитательёсмы, слава богу, туж умоесь. Дэри ёросын кык ар ӵоже сизьым нылпи сад усьтӥськиз ни, но кудаз но визьнодасьёслы кулэяськон ӧвӧл. Дышетонъя элькун министрлэн верамезъя, выль интые котьку но мылокыдо ужаны лыкто егит ӧнерчиос. В учреждение образования должно прийти, по нашим подсчётам, порядка 750 педагогов. Вот дошли на данный момент в августе уже около 400 молодых педагогов до учреждений. Изгурт муниципал кылдытэтын нылпи садэ черод туннэ нуналлы быриз. Нош Дэри ёросын огъя эшшо 1400 нылпилы интыос кулэ на. Вуоно арын ньыль нылпи сад усьтӥськыны дасяське. Анай-атайёсты но пиналъёсты шумпоттозы Юськиын, Постолын, Люкшудьяын но Лудорвайын. Светлана Белых, Альбина Вылегжанина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Покчи классъёсын дышетскисьёсты дунтэк сюдозы. Тодады вайытозь, ӵекатэз юнматӥз Россия президент Владимир Путин южтолэзе. Выль дышетскон арысен элькунамы 87 но ӝыны сюрс пиналъёс школа столовойёсын сиськемзы понна дун уз тыре. Соосты сюдыны арлы быдэ 830 миллион манет кулэ луоз. Воштӥськонъёс сэрен вань школа столовойёсты кулэ луись оборудованиен тырмытоно. Сьӧлта ёросысь Югдон школаысь сиськонниез эскериз Светлана Добрякова. Сьӧлта ёросысь Югдон школаысь сиськонниын гужем но ужзы уг быры. Уката ик али бакча емыш вуэм бере. Ягода всякой кынтӥськом компотлы, кияр сылалтӥськом толалтэлы. И полностью сюдыны тӥледлы тырме ни вал ведь? Да. Вань бакча сиёнэн милям асьмеен ум басьяське ни. Тӥ-што асьме школаын будэтэм бакча сиёнэн. Нош сад-бакчазэс Югдон школаын пичи уд шуы, уж ваньмызлы тырме. Дышетӥсьёс но, пиналъёс но тыршо, мерттӥсько, урисько, собере утялто. Туэ гинэ коронавирус сэрен уж дышетӥсьёслэн, техперсоналлэн пельпум вылъёсазы кылиз. Нош емыш удалтон ласянь вожъяськыны луоз. Мон милям котькуд ар вообще-то удалтэ. Мон кышносылы кызьы шуко, боды но мерттӥды ке, будоз. Кызьы шуко но. Тани али суго нуктӥськом но, со озьы ик шуо. Вот пе, юнме ӧд вераськы, боды но мерттӥм ке, пе, будоз. Школа ачиз ассэ ачиз сюдыны быгатэ шуыны луоз. Пиналъёслэн нунал ӵоже сиськонзы мукет школаосын ӵошатоно ке, дунтэмгес усе. Нош бакча емышсэс школаын одно лаборатория эскерыны нулло. Сотэк пиналъёсты сюдыны уг лэзё. Котькуд ар анализъёс умоесь луо, шуэ пӧраськись. Туэ сиськонниез шулдыр каризы. Буязы. Выль дышетскон арысен покчи классъёсты Владимир Путин дунтэк сюдыны косыса кат юнматӥз. Со улсын школа столовойёсты рос-прос дасяны кулэ вал. Татын оборудованизы тырмыт, номыр выльзэ ӧз басьтэ, нош выльдыны ас кужыменызы быгатӥзы. Заявка сётӥзы вал ремонтлы. Ми гожтӥм, мар лэсьтоно, кызьы, кӧня уксё кулэ, мае ремонтировать тыны, нырысь сётом шуизы, но берло ӧз сётэ ни. Но потребовали, чтобы пищеблок мед готовый луоз. Ну, лэсьтӥм ини асьме, кызьы быгатӥм, но пищеблокмы милям готовый. Сиськонниез дасяны бакчазылы луыса ик быгатӥзы. Викторизы туэ удалтӥз, вузаса уксё поттӥзы. Столовоен ӵош быдэс школаез буязы-выльдӥзы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Кизнерын выль сквертӥ поръяны мылкыд карисьёслэн лыдзы чутрак йылӥз. Шутэтскон интыез карын улон-вылонэз умоятонъя федерал проект улсын лэсьтӥзы. Ёрос центрысь та интыез тупатон борды юнме шорысь ӧз басьтӥське. Кыдёкын ӧвӧл интыяськемын спортзал, школа, нылпи сад. Татын мынӥсь-ветлӥсез котьку трос луэ, но азьвыл соослы транспорт люкетэ вал. Табере сюрес пытсамын. Нокыӵе транспорт уз ортчы ини, али ветлозы чебер спортсменъёс, адямиос, кудъёс пырозы милям чебер спортзалме. Али милям тани сюрес отысь ик пыре, отын сюрес ӧй вал, сюрес отӥ гинэ вал, чебертэм дорожкаос вал, али туж чебер, умой, приятно татын ветлыны. Ужъёсты быдэстыны асьсэ дорысь ик уж бергатӥсь басьтӥськиз. Лэсьтӥськон карын улонэз умоятонъя йӧскалык ӵектос улсын радъяськиз. Скверез выльдон 1 миллион 300 сюрс манетлэсь ятыр усиз. Кык толэзь куспын со тодмантэм воштӥськиз. Вӧлдӥзы брусчатка, кизизы турын, мерттӥзы векчи писпуос. Архитектура ласянь тунсыко пӧрмизы пуконъёс но. Калыклы нуназе но, ӝытъёсы но шутэтскон кышкыт медам луы шуыса, югдурез чакланы видеокамераос пуктылӥзы. В сроки он, получается, по площадке у нас зашёл 10 июня. Срок окончания сдачи площадки, сдали её 10 августа, согласно контракту. Также на данной площадке у нас высажены кустарники в количестве 90 штук, засеян газон. В дальнейшем ожидается поставка детского игрового оборудования. Нош нылпиос скверысь выль шудон площадкаез та нуналъёсы эскерыны быгатозы ини. Светлана Пикулева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Якшур-Бӧдья ёросысь Кыква гуртын Быдӟым ожын быръемъёслы сӥзем синпелет лэсьтӥзы. Азьвыл отын обелиск гинэ вал, табере ож лудысь берыскымтэ 221 гуртоослэн нимъёссы пусъемын. Но уж таин гинэ уз йылпумъяськы, выль нимъёс шараяськизы ке, соосты озьы ик гожтыса кельтозы. Книга памяти потэмын вал Якшур-Бодьинского района, озьы ведь, быръемъёслэн. Отысь кутӥм. Сэре газетной вырезкаосысь, туж юрттӥз милям библиотекарьмы отын, Кыкви гуртысь Людмила Дмитриевна Вахрушева. Солэн ӝутэм нимъёсты басьтыса, ми ваньзэ со ужраде пыриським ини. Но интыосыз кельтэмын на, потому что всё равно кин ке но, может, ӧз но шӧдьы. Удмуртиын бадӟым уж нуэм, удмуртлыкез азинтон бордын тыршем, тодос удысэз азинтэм 10 дано удмуртъёслы буре ваён пуллыос усьтозы. Нимъёс юнматэмын ни. Сыӵе кичӧлтонэз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн. Тодады вайытом, кылем арын Ижкарын удмурт крезьгурчилы Геннадий Корепанов-Камскийлы буре ваён пулъёс шуккизы. Соосты крезьгуръя колледжлэн но улон юртэзлэн борддоръёсаз юнматӥзы. 10 адямилы буре ваён пулъёсты шуккон интыосты быръён но сӥё-дано ужрад радъян понна муниципал кылдытэтъёсын али уж нуо. Мемориальной пулъёс лэсьтонлы уксё висъямын. Аквабайкъя Россия ӵошатсконъёс кутскизы туннэ Ижкарын. Элькунамы пӧртэм улосвылъёсысь 40 пала спортсменъёс вуизы. Кар тымет вылын соос синмез кыскись но со вакытэ ик туж шугесь трюкъёсты возьматъязы. Учкисьёслы паймон но шумпотон кузьмазы. Программае ву вылын кунь амалъёсъя ӵошатсконъёс пыртэмын: гонка, фристайл но слалом. Пандемия бере таӵе ӵошатскон нырысьсэ ортче. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.